Katapos san adlaw nga iparuhuay, nagmamanagbanag na haagahan Domingo nga adlaw, kinmadto hinpanginano ang lubnganan ni Hera Maria Magdalena, ngan usapa nga Maria, tigdala ngan linminog, hinmakusog, kinmunsad ti kang halangit inusa nga anghelan Ginoo, ginkaliding niya ang sada nga bato, ngan iya ini ginlingkuran, sugad din kikidlat an iya dagway, ngan doro ka mabusag an iya panapton, doro ang pangurog, tungod din kahadlok an mga bantay, ngan waray hira makakiwa, sugad dirahin mga patay, ginsiringan anghel, an kababayin-an ayaw kamo kahadlok, maaram ako, nga ginbibiling niyo Jesus, nga iginraysang hakros, waray ya dinhi, nabanaw iya, sugad han siring niya, kadi ngan kitaan niyo ang dapit nga ginhigdaan niya kadtuan niyo dayon yana an iya mga tinun-an ngan sumati na nabanaw hiya ngan naguna hiya haiyo ngadto ha Galilea makakakita kamo ha iya didto hinumdumi an akon iginsumat ha iyo sanglit ha kadagmitan binaya ira han lubnganan nakadapa ha ira an kahadlok kundi punuhin kalipay nga nagdadalagan hirahin pagsumat han iya mga tinun-an. Hindi nga, ito na atong katapusan ni Pamanando, karoy pupunta nga kunawan naton, kaman naton bati ng pulungan Diyos, at may tungod ang pagkabanhaw. Hindi nga nasin kita, Padre, kay Diri Pamatasya, tungod kay ato pamalit Semana Santa. Asalit ang punta karoyan nga punto na adain nagpapabiling kong taga impresyon ng panunahuna na ito may tungod itong pagkabanhaw sa nga remote reality na aato na tiya dito. Kasi nga kala sa aton nga siguro kalas luwad kan Marta pagsaringhan Ginoo nga mababanhawan ni bukto waray pakapan mo buot ti Marta asan nga diretso yabi na itong tika nga niya katikismo o Ginoo mababanhaw yan siguro na ako rin babaroan tutuha ako tika pangkabata mababanhaw yan ang Ginoo sinaring nga diri mababanhawan ni bukto kay ako iiniman na atubang haimo ako ang pagkabanhaw ang kinabuhi. Sabi tabukto ano sa pahinumdum aton nga diri hirayo itong pagkabanhaw. Waray kahulugan itong kwaresma kung diri kita manunahuna nga magtikan panunahuna itong pagkabanhaw. Ganti sa itong Semana Santa diri kunta hinaot unta na diri tigda lang nga ginpapakadasan kita nga may pagkabanhaw. Hinaot unta nga igbuling nato itong aton pamalandong. Hindi nga napipira nga nisasalin nga adlaw kwaresma. Itong kamatuoran itong pagkabanhaw kay centrality itong aton pagkakristyano. Tanggalon nga niya, waray, hindi nga aton mga buruhaton, ngan waray kita. Kaya anuman Padre nga sugad itong hiya, nirirayo ka aton, tungod kay itong pagkabanhaw, may kalabutan itong aton kinabuhi. Naka-attach itong kahulugan itong pagkabanhaw, itong kinabuhi, itong kahulugan itong kinabuhi, labi na para aton nga mga Kristiyano. Asa nga nito sa debate naging kita naton Ginoo kay mangraw naton Ginoo at mga Saduceo na pakiana hira nga atong Ginoo at baton nainunundong kamo ang saring ni Moises ang experience ni Moises ditohan naglalaga nga sigot nga ang Dios nagyakanin pagsaring nga ako Dios ni Abraham ni Isaac nga ni Jacob nasi ang Ginoo Dios siya dirihan mga patay kundihan mga buhi. Ang atong Diyos sa pagkabanhaw, Diyos sa mga buhi. May kalabutan ang atong pagtuo nidahan Diyos nga kinabuhi. Pagtuuhan kinabuhi. Asa kung tatiya itong gisusuki nga kahulugan itong pagkabanhaw. Tungod kay nagsisimba kita, diri itong mga patay, kundi itong Diyos na buhi. Kantungod kay Diyos na itong buhi, naghihingyan kita nga, taampo kita nga, makaanbit kunta kita hindi nga iya kinabuhi. Sign itong atong pagtuo, itong atong pamuso nga fiestahan mga minatay. Ngan natuo kita nga, tinuod na matay na hirap. Labi na ang mga santos nga nagpatay na.
Pero diri hira patay, asa nga ni ginatuod kita nga buhi hira. Kay nagsasaurog kita haira. Han man ran kinabuhi. Diri tikang iton ira kalugaringon ira kinabuhi. Kundi tikang iton aton tinutuuhan nga tikang han Dios nga nagpapaangbit han kinabuhi. Samtara iton siya nga nagpapamatuod ha aton, iton kamatuoran iton pagkabanhaw. Nga bisan kon waray na hira, natuod kita naging parte hirahan kinabuhi han Dios. Asa pinagpapabilin hira, nga natuo kita, nga parte kita tira kinabuhi, asa kinagaampo kita haira. Ang pagtuo, ang pagkabanhaw, ginpapalibutan kita han mga tao na nga tinutuuhan natin nga nabanhaw. Nga nang aton hingyap, ng pag-ampo nga one day, mahiupod kita haiya. Ang korisma sa tiya, o sa nga pag-ampo nga, Ginoo, dili na lang itong pagtuo, kundi nga mahinabo mismo dinantag sa aton. Sarin ko pa itong problema tungod kay para po kinanasa rin nga we mind our own business. Nga itong Diyos will mind His own business. Niyan na. Sa nga di ko kita aurora nga interesado. Yan lang kita na interesado, may namamatay, na-excited kita, nakanto kita. Pero nga nasa rin kunta kita nga ada ang Diyos, bisan niya na. Usan niya panigaman nga di ko nadulot ha aton ang kahulugan ng pagkabanhaw tungod kay di kita naguna-huna. Aside talang anay niyan nala tungod kay maabot diyan nga panahon maabot. Pero itong para aton ng mga Kristiyano, di rin nga maabot niya panahon, tinuod nga maabot niya panahon. Pero kapag abot ang panahon, ada na, nagtitikang na, parte na kita tungod itong atong pagtuo. Pagtuuhan Diyos, di rin mga patay, kundi ang Diyos ang mga buhi. Sanglit itong koresma, usan ang imbitasyon na aton, yung pagkita hini nakamatuuran, nga may ada kalabutan han pagkabanhaw, han aton kinabuhi yan na. Nga itong aton Diyos, diri, nakikinulawhit niyan nala, kundi yan na mismo, nagkukulaw niya, kunhain, nang kung nag-aanong kita. Itong pagkabanhaw, usa na imbitasyon ha aton, itong yan ang buko sa korisma, nga kitaon naton nga Jesus, nagahatag ha aton, tungkol itong aton pagtuo, itong pagkabanhaw, dako nga posibilidad. Nagahatag ha aton, himbag nga pagkulaw itong kinabuhi, new perspective. Nga himbag nga pagkarawat nga kinabuhi, nga diri na puros akon, kundi para nahan iba, ng para haaton nga tanan. Kung nabagahalain nga pulong, nag-iimbita haaton ang korisma, nga apaton naton nga ang pagkabanhaw, ini nga aton gintutuuhan nga pagkabanhaw, usa nga puwersa, nga mapakusog pa nga puwersa, ang karatan. Nga nagduduso haaton, hin pag-ukoy, hin mas mauupay pa nga kinabuhi. Hin pag-ukoy, hin kinabuhi, nga nagawas sini, naguho, nga nakadto kagawas, nga nagpapahiluan. Kinabuhi, nga diri, complacent. Kinabuhi nga diri narrow-minded. Kinabuhi nga diri mediocre. Complacent kinasa rin kita nga o kinahanglan ni Padre tugtog na kami dinhi. Kinabuhi nga tugtog na pag diniri batik ni tagrupti nga mga butang. Kung ano iton nakakaupay haakon. Kung diri nga inaoyon haakon inarawayan ko. Kinabuhi nga mediocre, mediocrity. Diri ka nag-i-excel. Diri ka nagamit ko na ada pa nga posible ba si magtikaupay ka. Sanglit kung ungod mang good, nga iton aton pagsaurokan kwaris na natuod kita, ng parte ng aton pamalandong, ng pangaro iton grasya, nga makadulot unta ini nga pagkabanhaw na kinabuhi. Gin-iimbitar kita, hinpaggawas, han aton tungaw na kalibutan. Pagkawastigan din nagtuhin mas karuluag na kalibutan paggawas. Babalikod ko nga, itong pagtuuhan pagkabanhaw, itong pamalanong kang pagkabanhaw, usa nga imbitasyon ha ato ng Kwaresma nga ng Semana Santa,
Himpagawas ti kang iton aton tungaw nga kalibutan, igubuti ang kalibutan. Ngan pagsulod ngadto mastro daho na kalibutan, pagkulaw, mas para kitaon naton iton bigger picture, iton kinabuhi. Basi kitaon naton in richer potential, mas druda mo pakunta nga ada na karikuhan itong tao. Ngan basin abaton pa naton itong eager desire nga may ada naton mahihimo, abaton naton itong nga paghingyap nga posible pa may ada naton mahimo. Dili nga nalingkod na lang ang nasa nga tubtub na lang din waray naton nahihimo. Ngan labi na gud ang Kristohanon nga paglaom, creator hope nga may ada mahinanabo nga gidagkui nga pag-upay nga mga butang. Asa kung tayton imbitasyon ha aton hini nga katapusan niya pamalandong nga ang pagkabanhaw nga amon target, amo ang goal, amon objective, han kabugusan nga pagsaurog han Kwaresma, nga nanti arabot nga Semana Santa, dili naton mamiss. Kay kadakan nga hinanabo, waray, dili naton hinunungduman na ini nga importante nga butang. Nga nasaring na lang kita kay may adam man nga ho sunod nga Kwaresma nga pag nga Semana Santa. Waray kahulugan nga waray prutas, ini nga bugo sa pagsaurog kun waray dulot at kahulugan ng pagkabanhaw haaton. Ang grasyahan Kwaresma, ganang grasyahan Semana Santa, amo ang pagbulig haaton pagbag-o ang kinabuhi. Na ini nga pagkabanhaw diri la ni partihan drama nga ninabo kan Jesus. Kundi usa nga decisive point han aton pag-ukoy han kinabuhi. Diri na ini irestoryahon nga ang Ginoo na banhaw, ang Ginoo so ganit may ada probinsyano kundi usa nga nagdidikta kunta kun patiunan o tun aton kinabuhi kung mo Kristiyano nan patiunan o kita mag-uukoy usa nga puwersa sa ring kupa nga nagahatag ha aton ng kahulugan ngan hin direksyon tun kinabuhi. Isang litagaampo kita maluluyon nga amay abrihan amon unahuna ngan kasing-kasing basi abaton namon ang gahom han pagkabanhaw ni Kristo nga amo ang magigiya han amon matag-adlaw ang kinabuhi